Sanida Sagari Sanida Adi Sari Gari Sari Sari Gari Sari Sagari Sanida Sagari Sanida Sagari Gasari Sagari Gasari Sari Gari Sari Sari Gari Sari Sagari Sanida Sagari Sanida Sagari Gasari Sagari Gasari Sari Mapada Sari Mapada Dapa Mari Dapa One we are taking one race time we are taking from sliding from ma to re, and the next one is we are giving gamakam. The gamakam means sliding is also a part of gamakam, but that is sliding. This is oscillation. Da pa mari da 1 2 1 2 3 4 da pa ma ri da pa ma ri ma pa da sari sa pa ma da pa sari sa pa ma da pa ni da ni pa da ma pa da ma pa ni da ni pa da ma pa ni da ni pa da ma pa sari ma pa da ni da sari ma pa da ni da da sari gari sari sagari sanida padari sagari gasari dasari ma pa da pa mari ma pa da sari sa pa ma da pa ni da ni pa da ma pa sari ma pa da ni da pa ma pa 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 sa ni da pa da sa ni da pa da
re sa ni da pa ma da pa ni da pa da sa re ga re re ni da pa da sa re ga re re ni da pa ma pa sa ni da pa da re sa ni da pa ma da pa ni da pa da sa re ga re re da ga re sa ni da ga re sa ni da sa ni da pa ma ga re sa sa ni da pa ma ga re sa ga re sa ni da sa ni da pa ma ga re sa ga re sa ni da sa ni da pa ma ga re sa ga re sa ni da ga re sa ni da re sa ni da pa ma ga re sa da re sa ni da pa ma ga re sa da ga re sa ni da re da sa ni da pa ma ga re sa ga re sa ni da re sa ni da pa ma ga re sa da sa re ga re sa re sa ga re sa ni da pa da re sa ga re sa ni da ఏంటి sa re ga re sa re ga re sa re sa ga re sa ni da pa da re sa ga re ga sa re da sa re ma pa da da pa ma re ma pa da sa re sa pa ma da pa ni da ni pa da ma pa sa re ma pa da ni da pa ma pa sa ni da pa da re sa ni da pa ma da pa ni da pa da sa re ga re re da ga re sa ni da sa ni da pa ma ga re sa ga re sa ni da re sa ni da pa ma ga re sa
sa re sa ga ri sa ni da pa da ni sa ga ri ga sa re da sa re ma pa da da pa ma re ma pa da sa re sa pa ma da pa ni da ni pa da ma pa sa re ma pa da ni da pa ma pa sa ni da pa da re sa ni da pa ma da pa ni da pa da sa re ga re ri da ga ri sa ni da sa ni da pa ma ga ri sa ga ri sa ni da re sa ni da pa ma ga ri sa da sa ri ga ri ga ri ri ga ri sa sa ri sa ni da ga ri ga ri sa ni da sa ri pa ma ga ri sa da ma ga ri sa da sa ri ma pa da ri sa ma pa da ni da ma ga ri sa da da pa ma pa da ri ma pa da ma ga ri sa ri sa ni da ma da ma ma pa da sa pa da sa ri ga ri ri ga ri ri ga ri sa ni da ri sa ni da pa da ma ga ri sa sa ni da sa ri ga ri sa ga ri sa ni da pa da ri sa ga ri ga sa ri ma pa da pa ma ri ma pa da sa ri sa pa ma da pa ni da ni pa da ma pa sa ri ma pa da ni da pa ma pa sa ni da pa da ri sa ni da pa ma da pa ni da pa da sa ri ga ri ga ri sa ni da sa ni da pa ma ga ri sa ni da ri sa ni da pa ma ga ri sa ri ga ri ga ri ga ri sa ri sa ni da ga ri sa ni da ga ri pa ma ga da ma ga ri sa da sa ri ma pa da ri sa ma pa da ni da ma ga ri sa da pa ma ri ma pa da ma ga ri sa ri sa ni da pa da pa ma pa da sa ri ga ri ga ri sa ni da ri sa ni da pa da ma ga ri sa ni da sa ri ga ri sa ga ri sa ni da pa da ri sa ga ri ga sa ri ma pa da pa ma ri ma pa ri sa pa ma da pa ni da ni pa da ma sa ri ma pa da ni da pa ma pa sa ni da pa da ri sa ni da pa ma da pa ni da pa da sa ri ga ri da ga ri sa ni da sa ni da pa ma ga ri sa ga ri sa ni da ri sa ni da pa ma ga ri sa ga ri ga ri ri ga